Rignai nainani phaima ba. Bo o rignai no sanmani. Bo malai twi, bo nok kwtal bo nai twi. Rignai bo naiwi, buisa swkang kwlangnai hinwi. Tei obo hwnkha khe mohon buk thanai tinta. Omo Siliguri, omo mohon buk, obo Tekrama. Jephuru sugri baio, aphuru sahai. Hinkhe oboni size bai teisa yaktuk bara khaisinai da. Jotono no phung kaham bayarok, tabuk hinkhe ani kaki phai tongo, bo waisa phano phaiyako, hinkhe bono lamjagwi gana iko gari. Kaki! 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 Ang gari le kisisa nuhurjak si. Haphano watwi kisa kisa phai tongo hwnwi ongkhor rakya ta. Iko. Oro phaise bathak tongo. Bo lama siya waisa phano phaijakya. Ang nono rang rohornani tabuk, bwswk hwnna. To sati khulok gadi. Ang saimya. Ang kisa misa siman kono wngjakya. Kono wngjakya da? Ehe. Boi pura watwi manjak mani, boi di tui tukui phai. Bwswk hwnwi ei tabuk bangsi kwrwi kono rang khe rwna. Eko phungwi nakha bono sati no. Hari. Bwswk rwna. Oh. Ha? Ang i kisa misa watwi rokno kono wngjakya hwnda? Kono wngjakya. Hini hini akon hapdi. Ang ibo no khna hini sonde. Ang kisisa o aswk jora phaiwi koplai habwi thangpai kha ta, obo norok de wngkha wngya hinwi. Sai rwgwna. Iko sokpaikha norokni aunty. Tini doman domani dodi nainani hwnwi. Tabuk phungni 10ta tamna nai tong, 9:30. Hinkhe watwi bo tini miya horni simi je phaimani. Tei thas thakliya, tabuk hinkhe gura gura phai tongo, hinkhe ani kaki sokpaijak tini. Dodin basa sa dodi phai buinse swkang nainani ta. Bani rignai nainani bagwi se excited wngjak. Miya hinkhe ang ani rignai twi phaio. Kwbangma tokha miya hinkhe. Buinse swkang naina bagwi dojak. Bosi jobon miyani simi. Buri chuphan sok mar buinse swkang nainani. Hinkhe bono swkang nainai pho. Tei ang bai bo malai tei wngkha ta. Rignai bo naitwi, tina naitwtwi, rignai sitwtwi, dangwi no nairok twtwi. Bwsa bai bo malai twtwi, rignai bo naitwtwi. Wngkha. Oron. Sokpaikha. Phaidi. Itai dolsa sokpaikha. Kaki, kaki sokpai hapdrop si, hinkhe tabuk tei dolsa yong bwrwi bai Elvina, o je ani oro phainai chwrai, je lini norok ani vlog o nukna, bo eboni nana phai tongo. Borok khe nok sijak ba, lamjakna nangliya. Iko. Phadi. Ang le kisisa khe so mami hima hai khe khwnao. Nwng de wngkha ang ya hinwi se. Yong bwrwi. Kono wngya phadi. Kaki tabukno phaidrop. Tabukno haphaidrop. Hindi. Chalo. Obo duljagwi tongkha re, watwi se sibai khna nini. Ha? Bwsa kisi hai wngwi sukha. Hindi, nini yakung sajak. Tini je khoroknwi phainai jotoni yakung sajak mang norok. Baire churuk saka malai laina rwngkha. Borok, borok kono sini laijak, dol si dol borok. Purana dol. Purana dol. Iyo, asuk lai di. Asuk di. Obo him. Asuk di, boy rupi. Asuk di. Dol song lai thanga borok khe. Nini ama tam phailiya? Nini ama tam phailiya? Ha? Meeting o thangkha. Oi, asuk de oro ayang. Wah, saili. Malai lai kha ma kok ta. Ma to man buinse swkang phaiya hwno. Chwng bwrwi rok hai nang kha de nok nokhor ma ba. Hada cholo khlai jak buya. Tara satan basa kha. Dress nang bongno nai tong nari. Koi rok salai na nagan hwno. Hingke ma nok bo paiwi, manwi bo paiwi, tukui, musui, ri su paiwi, mamui songwi si phainani hingke phung thok bogwi. Hingke yang bo, oi kaki no phainai khe dori phaidi, current thangkha hingke Tamo gla naithok ya wngnai si, hai hinkhe ba andra mundra wngnai si. Ri, ri, ri ko. Halo, nokha tam nai phaisa. Bini mami bai mang tongo. Oh, bui bo rignai kwtal phalo, blouse kwtal phalo, tabuk tubjak hinwi nainani buinsa swkang bui kaham narok napainai si hinwi doi phaio. Ko, omo bo kisa tisa de, miya nopor swnam rwmani. Are. Nwng da swnam hai khe, tam bai rigi rwkhamo? Are, ses, nahande. Rang nangya boni. Aram nangsukha. Chini nogo okra chakra rok haikhe phaimani nugwi jotono ano khatangjagwi phaio, iko omo haikhe khatangjagwi phaimani. Iko kuai rok bwswk tan tongkhanai. Chadi tei kwbang phaina. Khada khada. Yang no kok tei kuai chanai hwnkhe. Hwnkhe. Oro mang phaikhe o chuki tola mang hap habwi tongo kok kwthar bai kwnwi borok. Jesuk dibor jora phano oro siring khe habwi thubai tongo o tola o se borok. Ta aram de nang aro. Nwng to, nwng obono se. O rignai tuma no naisinai, ang to main hinkhe boni no rignai nainani phaima ba. O rignai no sanmani. Bo malai twi, bo nok kwtal bo nai twi. Rignai bo naiwi, buinsa swkang kwlangnai hinai. Obono. Hinkhe. Paibai thangkha, hinkhe miya khang. Waisa no pasta set twi phaikha, pasta set ni bisingwi kainwi thangwi paikha already. Tabuk tei kaitham ta. Blouse tongo. Blouse piece ho no mo. Oh, blouse piece tubjak. Oro blouse ho no se. Subrui nama kata. Hinkhe blouse khe sinjak, motai khe sinjak, hinkhe chwng subrui na sinai ta. Chwng ba borok na subrui ma na borok. Wngjaknani. Hinkhe ang tabuk bahai khe ang dol rokno kaisa kaisa khe phunuk hinwi sao, tang khe phunuknai sa. Bwthai kom kwrwi. Bwthai kom kwrwi. Bwthai kom no kwrwi dai. Bwthai kom. Hinkhe eko ang tabuk kaisa kaisa khe phunukna ang dol rok. Ang dol rok oko di hino hinkhe ba, phunuk phon di hinwi sao. Mwchango ka. Hinkhe hamjago. Ang obo first te ang choice khaio do rignai no. Ang puila kaki no no imagine khaio. Mane kaki o, obo rok no chubui office rogo thangkha khe le mwchangnai hini. Mane office khainani hwnkhe mwchangnai hini. Wansukjak se. Sana thangkha obo ani choice se. Blouse to ebo kinaro, color ebo kinaro nai bole blouse. Wah. Kosom bai kosom mo tang kata. Premium color. Borok bo kosom, ri bo kosom. Hai phano ang hamjak kha. Hai phano ang ibno twlang sinai. Norok je twlangnai rok o koro nai khe ba tei khe busuk tong ni. Tei kaitham tongo. Tei tinta tongo. Je twlangnani muchungnai ano phan samano manwi o contact o phan samano. Ano phan samano ano sakhe ang bono sai rwnai ta. Bo hai ang sinai ta. Hingke? Ang da. Nwng khe tini model. Bwrwi model. Bwrwi model ang tini. Eko. Obo khe 36 blouse, hingke obo 34 bo. Je 34 size ni borok. Chwng le bwrwi rok wngya ta he khe le paisi twlang mankha mo. Bwrwi rok le wngya, ukologo khajak. Ukologo khajaknai rok bai bo. Sikla rok. Sikla rok ya, kaijak rok bo. Chwng hai phano chwng le besi boyos rok ba. Chwng le sati kana nai tong hwnkhe tei chini mwchang se khe de. Naithok kha. Ha? Oi bai, nwng le mwchang na. Obo kaisa nwng o color bai mwchang khai o kaisa. O, ibo color ya bo naithok kha le. Omo ma cheklai se ta oro. Obo naithok o. Kwkhwrang colour o, ibo naithok kha. Je nanai rok contact khlai pai di, iko ibo naithok sukha. Naithok jak sukha ang ibo no bo. Naithok sukha ibo kwkhwrang o, ang ibo no twlangna muchung tongkha. Obo pai pai kha. O sida, ibo kaisa na tong si nanani o. Ang video ko se phunuk ya ko. Obo haino. Ibo pai pai kha. Ang ibo choice khaina tei bagwi obo. Ang mwchangwi tongjak kha ta nono. Ibo naithokjak tongkha ta. Ang nono mwchangjak tongkha ta. Omo abo khe belai andra gundra hai kha kisa. Oke, blouse kwrwi jak. Sakor mo, o, ibo khe blouse kwrwi jak ta. Blouse kwrwi phunuk ya, ang colour blouse tongo. Abar waisa wuisu blouse gwnang chumui nai sidi. Blouse set rok blouse set rok blouse set chumya. Mwchang kho mwchang. Hwnkhe obo hwnkhe kaki wngkha nini dol ni banta. Bo ang dol ang naithokjak sokha phano ang bo hai phano ang dol bo twi phai di hino hwnkhe ba bon banta twlang sinai kai. Bon dol ni banta. Bon dol ni banta khe obo na sinai. Naithok abo rignai bo tak kwswkjak sida. Naithokjak suko. Kaki ni banta hwnkhe o blouse set gwnang hwnwi nai. Blouse set gwnang khe ang set gwnang rok chumjak ya hwnwi ang khe bono nahar kata blouse gwnang hwnwi. Kaki no obo bo naithoka. Obo naithok set khai. Ehe, sak kwchak rok hwnkhe tei naithoknai tala kosom jaba ang bagwi se. Hwnkhe bo tei naithok kha hai phano. Obo hwnkhe blouse kwrwi, obo hwnkhe blouse kwrwi ta. Hai phano blouse imti colour bai bo chum mankha, imti colour bo chum mankha, imti colour bai bo chum mankha. Tin colour. Ano tin colour ni blouse. Char colour blouse chum mankha obo. Omo jekunu blouse bai chum mankha. Amo na naithok omo single piece bo pai khna omo hai. Tei kwrwi kha. Tei tuna muchung. Loge loge no omo ang video khai se phunukya kho. Miya horo sopai kha chwng. Hwnkhe tini khe phungo iko. Hwnkhe tai je tongmano ang norokno phunukgano. Abo tabuk fabric bo duita set kwbangma kwlai kha ta. Ani bo bo ang bo blouse ako ani bwsajwk bo Khowai o set kaisa pai khibka ani banda. Hwnkhe ba haya khe ang ibno kaisa ang Tinta set si bangma kwlai kha nai hwnkhe. Mane ang blouse paijakya hwnkhe. Ayang bo kaisa pai khibka Khowai ani bwsajwk hwnkhe ba. Tai kai bo sukla paisinai ba, hai hinwi si. Hwnkhe ang bo taklai na naharya hinwi tongman pailiya, bosor kotin pai taklai pailiya hinwi tongman si, gan bwsajwk okora mununo. Ama tamo buma kwtwi abo nanan naharna soiya bui bwsa gigruna hwnma ba, naharna soiya rok ong. Buila bwsarok bai rwjakha aram se nangjago, nwng ba abo bomtwi buma abo. Tai kaisa kagoj naharna soiya rok ong hinwi hwnkhe ba nahar siwan hinwi nahar ta tei bo. Hwnkhe tabuk kaisa tabuk. Bodo din aswkno hamjakya hwnkhe ang phasi narwk twrwknai se advance ma khe phansi. Advance hakhe ang phansi pai, ang bodo din chajakya hwnkhe ang chajakya songmaya tai. Rang rung rungwi kok chajakya ang bo hai. Bono ang phirogwi phano nai ta bodo din chajakya hwnkhe ang nahar twrwnai se. Hai phano chajakya omo swmaiya ari gwnai no. Ari gwnai chajakya ang swmaiyo. Tai masa ang chamai joto tongkho. Amo girja thangkha na. Iko kaki mui twi rwphaimani, muya bai mulai bwlai chakhwi, tei khe mulai bai akran thok rwui bwtwi rwjak. Hwnkhe thok suka kaki no mai chadi hwnmani se chana soiya bo mai chai phaijak hinwi. Chwng khoroktham no mai chalai tongo iko. Bono je khoroi rwmano osok osok no riya hwnkhe obo khe chini oroni a potol baji ang khaima, o lachiya. Ang si khaimani hinkhe a bai tomato alu haikhe songnai hinmani kaki chaliya hinkhe batai songliya ta hinkhe chwng mai chalaigana tabuk. Thok suka kaki ni mui taste khainaimani ang mai chatwtwi tak songwi tongo video khainani. Tin thoto tin baro chanai bo kake. Bolo chanai putini mai chaya po. Tabuk khe sairik wngkha, sairikni 4ta 5ta hai tamwi tongo, kaki song, yong bwrwi song bo jotono nogo thangbaijak, hinkhe tabuk khe bai khoroksa phaijak rignai nainani, rignai naphainani. O bai wngkha ayang Mungia kami phaisingni, hinkhe bo to ageno ani video o je rignai nukmani baino bo salnwi saltam swkangno full payment khaijakno, hinkhe tini khe bo phai naphainani phaikha. Emne bo phai naphaiya phano chwng khe to home delivery bo khaio. Bo phai naphaiya hinkhe ba chwng post office twi rwi rohor kamung. Hai phano bo phaiwi naina phaina muchungjago hinkhe ba phaikha. Hinkhe bo total tini duita rignai set nanai. Kaisa hinkhe kwchak, hinkhe tei kaisa khe iko ang romjak. O je kaki twlangnai ya rignai no duita set twlangnai. Hinkhe bo tabuk romwi tongnai hinkhe abo to book wngwi paijak already no ayang Siliguri o chini Tiprasa je tongnai bai khoroksa bo kangnwi naharkha. O je akasi colour ni kaisa, hinkhe tei kaisa, abo khe, abo bo blue colour no, hinkhe abo bo nabai paijakni bagwi obo rwi maliya kebono. Hinkhe ano bui omo hai akashi colour ni same design no kwcharjak, khorok tam kwcharjak omo hai same to same to di hinwi. Hinkhe norok bo de nangwi tong, nangwi tongkhe comment khlai sadi, nango hinwi. Hinkhe ang twi phainai norokni banda omo hai tongmung no. Tei bo manthogo available tongo hinkhe ang twi phainai. Hinkhe bo iko boni banta to already no blouse rok subrwi paijak. Bo to salnwi saltham swkang no advance payment khai tonjak, book khai tonjak, hinkhe ba boni banta chwng joto subrwbai tonjak. Hinkhe abono chwng jephru phano rignai bui naithokjak khe advance book khai tongna nango, haiya hinkhe chwng bo mane tiyari khai tonsok manya, blouse soho nanai jat rok hinkhe to, aboni bagwi norok advance khai tongkhe chanai, hinkhe phaiwi naphainani hinkhe to piece rok malangnai, chwngbo loge loge to emergency khai rohor maya. Hinkhe abono norok tongmungno hamjagwi tongkhe, chajagwi tongkhe, iko number rijak, omtwi contact khaidi, phainai phaidi, haiya khe ba online di phano nai book khaidi. Ani address wngkha Khumulwng Gulachi Hatai. Iko obo hwnkhe tei Khumulwng jora. Khumulwng. Obo. Dogan jora talang mani. Dogan jora talang rinai. Tei obo hwnkhe khe mohon buk thanai tinta, tinta, kaisa blouse, blouse set, tei kaisa, tei duita hwnkhe khe blouse, without blouse. Hwnkhe omo khe parcel, obo khe Omo parcel, omo dogano thangwi bo packing khai ri rohor sinai. Dogano thangwi packing ma khai sinai, omo bai to rohoi maya hai. Post office twi rohor sinai omo, hwnkhe obo khe Khumulwngo boni dogano phaina phai sinai, hwnkhe bo thanani lerjagwi tongo. Ang betla late obo twi tikna tiya, tokon. Tei kaisa daina jak bwla, haiphano dogan jora sogwi khe, oh, bag twlang thani, hinkhe wai nama rogo, bike o waima rok kwlai thani se ang bag rohoro. Hinkhe akon bo thang. Ha? Nangnai, kichik khe. Kichik phano kunung ya, obo kichik phano kunung ya. Akon hwnkhe thani. Iko jotono packing khaibaikha, ani logo rwjak Goronti rignai hinwi, hinkhe obo kaisa Siliguri o thangnai, tei kaisa Tikrama o, tei kaisa hinkhe Mohonbugo thangnai, hinkhe abono tabuk abono Jirania post office o twlang thangsinai, hinkhe tinini bagwi aswk jora no wngsinai, norok bai malainai ani kwtal vlog o, jotono no hambai paithak jora ano logi rwui naitongma bagwi, bye bye.